إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Bann frer ek ser ki dan iman, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou merit, tou eloz pou Allah Rabbul Alamin, selwi ki nou Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre nou, afin ki nou, antan ki insan, nou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Lavi insan, frer ek ser ki dan iman, lavi lor later, se enn lavi ki parseme de bann difikilte, se enn lavi ki an realite, ena dimoun li bizin sirmont e li bizin fer fas sertin bann problem. E sa dimoun, li pe fer zefor afin ki li viv dan fason ki li, li anvi e dan fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou pou viv dan sa fason. Insan lor later, frer ek ser ki dan iman, li ena sertin bi, li ena sertin rev. Sak dimoun ena bann rev personel, sak dimoun ena bann bi personel, e sak dimoun, sak individi, ki li swa garson oubien ki li swa enn fi, ki li swa enn misie oubien ki li swa enn madam, zot tou, se natir dan insan, zot panse ki enn zour zot pou fond enn fami, pou marye e pou ena zanfan. Ena dimoun fini ariv dan sa staz la, li fini marye, li fini gagn zanfan. Ena dimoun aster pou al dan sa, li pou rant dan sa trend de sa lavi la, li pou gagn zanfan. Ena dimoun aster la, li pe al marye, vedir, inshallah, apre Allah Rabbul Alamin pou fer faver de zanfan lor li. Ena ki ankor zenn, me selman, ena lespri ki demin, inshallah, li pou marye, li pou fond enn fami. Kone, frer ek ser ki dan iman, zanfan, li amenn lazwa dan lavi de linsan. Atraver nesans enn zanfan, ena fwa problem ki ti ena avek entel, problem kapav finn bliye, oubien problem familial kapav etinn, zis atraver larive de enn zanfan. Me kone, frer ek ser ki dan iman, enn zanfan lor later, se pa zis amenn lazwa, se pa zis amenn gete dan lakaz, me se osi enn responsabilite. Se osi enn responsabilite ki Allah Rabbul Alamin finn donn nou. E sak dimoun, li ena enn bi pou so zanfan. Mem si enn dimoun la pankor marye, mem si dimoun la li pe al marye, oubien dimoun la, vedir, so zanfan li ankor dan vant de so mama, oubien zanfan la, vedir zanfan la finn fini ne, e li pe ankadre li, vedir sak dimoun li ena enn bi pou so zanfan. Sak dimoun, omwin li finn kapav esey imazine ki, kan mo gagn mo zanfan, ki fason mo anvi elve li, ki fason mo anvi li ete. Oubien mem enn kikenn ki pankor marye, li kone li pou al marye, li pou ena sa dan so latet, demin mo pou gagn zanfan, alor mo pou bizin grandi li dan sa fason la, mo anvi ki li atenn sa lobzektif la, mo anvi ki li viv sertin kiksoz, mo anvi ki li al fer sertin bann kiksoz. Sak paran, frer ek ser ki dan iman, li oule le bien-être maximum pou so zanfan. Pena okenn paran ki kapav, petet dimoun kapav dir, non, sa paran la, li pa oule boner so zanfan. Non, pena. Zanfan la kapav move, kantite move li kapav fer lor sa later la. Me paran la, o fon de so leker, li kapav napa pe koz avek garson la, napa pe koz avek tifi la pou erer ki li finn fer, me li anvi boner de so zanfan. Alor, frer, ser ki ena iman, se sa nou expoze azordi, inshallah. Dan ki fason nou, antan ki mizilman, nou bizin grandi nou zanfan afin ki vremem nou ariv lobzektif ki Allah Rabbul Alamin finn mete. Kone, frer, ser ki ena iman, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Sertennman, sakenn parmi zot, zot kouma bann gardien, e zot pou et kestione konsernan bann lor lekel zot ti gardien lor zot. "والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم." Enn misie, li responsab de so fami, li responsab de sa fami ki dan so lakaz la, e li pou et kestione konsernan bann la. "والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم." Enn madam, li enn gardienn lor lakaz de so misie, e li enn gardienn lor zanfan de so misie, e li pou et kestione konsernan bann la. Sa hadis la, frer, ser ki ena iman, li trouv dan Sahih Muslim. Sa hadis la, li pe montre nou enn realite. Ki nou, antan ki paran, oubien nou, antan ki fitir paran, sa zanfan ki nou finn gagn sa faver avek Allah Rabbul Alamin la, demin nou pou et kestione konsernan bann. Demin, nou pou et kestione, vedir avek Allah Subhanahu wa Ta'ala, konsernan eski vremem nou finn asim sa responsabilite ki Allah Rabbul Alamin finn fer lor nou la? Eski vremem nou finn aksepte sa faver ki Allah Rabbul Alamin finn fer lor nou la? Eski vremem nou finn met an aplikasion parol Allah Rabbul Alamin kot li dir, "يا أيها الذين آمنوا", o bann ki finn amenn iman, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا", sov zot mem e sov zot lafami kont lanfer. Sov zot mem e sov zot lafami kont lanfer. Frer, ser ki ena iman, se sa nou leson azordi. Ki fason eski mwa, antan ki enn paran, mo bizin grandi mo zanfan, afin ki vremem sa zanfan la napa pran sime lanfer? Ki fason mo bizin grandi mo zanfan, afin ki demin, ler mo rant dan tribinal Allah Subhanahu wa Ta'ala, mo pou kapav reponn Allah Rabbul Alamin, mo pou kapav donn bann repons? Ki fason mo bizin grandi mo zanfan, afin ki demin, sa zanfan la, li pe pran enn semin ki pe amenn ver Jannah? Ena pena dout, frer, ser ki ena iman, ki sak paran li anvi meyer pou so zanfan. E sak paran, li pa anvi ki so zanfan li sirpas limem dan bann kiksoz ki paran la finn resi atenn lor sa lavi dan sa dunia la. Par exanp, ena paran, li pa anvi ki so zanfan li sirpas li dan biznes. Li pa anvi ki so zanfan li viv pli alez ki li lor later. Ena pa anvi ki so zanfan vinn meyer ki li dan din Allah Subhanahu wa Ta'ala. E sa se kiksoz ki pli inportan, frer, ser ki ena iman. E sa se kiksoz ki pli primordial ki nou bizin ena. Nou, antan ki paran, nou bizin konpran enn kiksoz. Ki nou zanfan, fode pa li erit bann move kiksoz ki ena dan nou. Fode pa ki nou zanfan, li erit bann move kalite ki ena dan nou. Nou tou ki la, nou insan, nou ena mankman. Nou ena mankman konsernan ibada. Nou ena mankman konsernan muamala. Nou ena mankman konsernan fason azir. Nou ena mankman konsernan fason koze. Nou ena mankman konsernan nou relasion dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nou ena mankman avek nou relasion avek liv Allah Rabbul Alamin. Sakenn li konn so erer, sakenn li konn so mankman. Me selman, enn bon paran, enn bon papa, enn bon mama, li pa pou anvi ki so zanfan li erit de sa bann mankman, li erit de sa bann karakter la. Alor, frer, ser ki ena iman, premie kiksoz, afin ki vremem nou donn nou zanfan enn meyer lavenir, se ki nou bizin sanz noumem. Nou bizin sanz noumem antan ki paran. Nou bizin sanz noumem parski kan sa zanfan li pe get nou antan ki papa, antan ki mama, li pe trouv enn model. Li pe trouv enn ki li kontan, enn dimoun ki li kontan. E sa zanfan la, li pou rod fer parey kouma mama la, li pou rod fer parey kouma papa la. Si paran la, vedir antan ki paran noumem, nou ena sertin bann mankman dan ibada, sertin bann mankman dan swalat, sertin bann mankman okler konsernan bann pese ki okler. Si mem antan ki paran, nou pe admir haram, nou pe temwagn haram, e zanfan la pe trouve. Eski ou panse ki sa se enn bon kiksoz ki zanfan la pe temwagne? Eski ou panse ki sa se enn bon kiksoz ki zanfan la pe temwagne? Definitivman non. Alor, zefor ki nou bizin fer, afin ki nou zanfan li pa erit de sa bann move kalite ki ena dan nou la, nou liste nou bann move kalite, nou gete ki kiksoz nou bizin sanze. Ki kiksoz mo bizin sanze afin ki demin mo zanfan li swiv sa model la, oubien li vinn dan sa fason ki mwa mo anvi li vini la. Par exanp, si enn paran li anvi ki so zanfan vinn sink fwa swalat par zour dan masjid, paran la limem, limem li bizin vinn prezan dan masjid sink fwa par zour. Enn paran li anvi ki so zanfan kontan Koran. Zanfan la, li bizin omwin trouv paran la pe lir Koran, trouv paran la ena lamour pou Koran. Dan sertin lakaz, frer, ser dan iman, paran la zame finn tous Koran. Oubien zanfan la, zame li finn temwagn so paran pe lir Koran. Zame li finn temwagn so paran pe lir Koran. Me ki model nou pe montre sa zanfan? Ki model nou pe montre sa zanfan la? Apre kan zanfan la, li vinn dan madrasa, oustaz la pe dir li, al aprann sa, dir to paran montre twa. Paran la limem, li pa konn lir Koran. Paran la limem, li pena letan pou lir Koran. Alor, napa expect ki so zanfan pou vinn hafiz Koran. Napa expect ki so zanfan, vedir pou konn lir Koran avek bann regleman tajwid kouma bizin. Frer, ser dan iman, li vinn lor nou an premie. Li vinn lor nou an premie. Se nou, vedir kan sa zanfan la, li pe grandi dan nou lakaz, li pe temwagn sertin bann kiksoz dan so konsians, dan so sibkonsians. Li pe anrezistre, mem li pe vini, hein, mo papa, li abitie dormi ler swalat. Mo papa, li pa lir Koran. Mo mama, li sorti avek bann labiyman, vedir ki sipoze met dan lakaz. Mo mama, gramatin tanto, li res lor portab. Mo papa, gramatin tanto, li res lor portab. Vedir zanfan la, li, vedir dan so sibkonsians, li pe anrezistre, li pe vini mem. Se sa lavenir ki nou pe al donn sa zanfan. Se sa lavenir ki nou pe al montre sa zanfan la. Vedir, demin kan to vinn gran, to isi, to fer parey kouma mwa. To dormi ler swalat, to rat swalat, to pa lir Koran, e to res asiz lor to portab gramatin tanto. Bien, to res asiz lor computer gramatin tanto, to res get bann kiksoz ki pena okenn relasion avek din Allah Rabbul Alamin. Frer, ser dan iman, si vremem nou, antan ki mizilman, nou anvi gagn donn enn meyer lavenir pou nou zanfan, sanz noumem an premie. Sanz noumem an premie. Met Lislam dan nou an premie. Retir sa bann mankman ki nou ena la. Pena personn kapav dir li enn paran parfe, pena. Oubien pena enn dimoun ki li kapav dir, mwa, vedir mo pena okenn mankman konsernan ibada, pena, me omwin nou fer zefor. Omwin zanfan la, li pe trouv so paran pe vinn swalat, li pe trouv so paran pe lir Koran, li pe trouv so paran pe interese avek din Allah Rabbul Alamin. A se moman la, sa zanfan la, li pou anvi lir, li pou anvi lir Koran, li pou anvi vinn swalat, li pou anvi vinn masjid. Se ler la ki nou pou met sa zanfan la lor sa semin la. E kone, frer, ser dan iman, tousala, apre zefor, nou bizin fer dwa avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nou bizin fer dwa avek Allah Rabbul Alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Koran, ayat nimero 25, ayat nimero 74, dan soura 25, ayat nimero 74, Allah Rabbul Alamin li dir, والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. E bann ki dir, ربنا, zot dir, O mo Rab, هب لنا من أزواجنا, donn nou, vedir donn nou bann madam, وذرياتنا, e donn nou bann zanfan, قرة أعين, lazwa de nou lizie. O mo Rab, fer nou bann zanfan, fer nou bann madam vinn lazwa de nou lizie. O mo Rab, fer mwa gagn bann bon zanfan. O mo Rab, fer mwa gagn bann bon madam. Se sa dwa ki nou bizin demann avek Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Toulezour, enn paran, li bizin demann sa dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Afin ki so zanfan, li grandi dan enn kad, afin ki sa zanfan la gagn enn bon lavenir, afin ki sa zanfan la vremem, li vinn enn zanfan ki paran la li fier. Li kapav apel sa so garson, li kapav apel sa so tifi. De par zefor ki li pe fer, de par din ki li pe pratike. Kone frer ser ki ena iman, mem sa paran ki pa fer swalat la, mem sa paran ki napa pe lir Koran la, mem sa paran ki li pa tini ferm lor din Allah Rabbul Alamin, sa paran la, kan li pe trouv so zanfan pe fane, sa zanfan, sa paran la, ler li pe trouv so zanfan pe fane, li ena enn tristes o fon de so leker. Li resanti enn mankman o fon de so leker. Li mars latet bese, mem si li enn gran vakabon. Mem si li enn gran vakabon, so zanfan pe fane, pe fer erer, pe fer bann gaf o kler, li mars latet bese, frer ser ki ena iman. Mars latet bese, mem si li enn move dimoun. Me selman, li pa pou kapav aksepte, li pa pou kapav viv, e li pou trouv li ba dan lasosiete, kan li pe trouv so zanfan pe fane, dimoun pe koze. Se akoz sa mem, nou fer nou bann zanfan vinn freser dan nou lizie, zanfan la, li vinn enn loner pou nou. Sa zanfan la, li pou permet nou, par permision Allah Rabbul Alamin, pou personn napa kapav pwint nou fami ledwa. Pa pou kapav pwint so mama ledwa, pa pou kapav pwint so papa ledwa. Atraver dwa, frer ser ki ena iman. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. O mo Rab, donn nou de nou bann zanfan e de nou bann madam, vinn fer zot vinn freser de nou lizie. Fer zot vinn vremem, kan paran la, mo dir kan paran la, e definitivman, frer ser ki ena iman, pena pli zoli lavi ki sa lor later. Enn papa, oubien enn fami, enn fami erez. Mama, papa ek bann zanfan pe viv an akorite. Mama, papa, zanfan pe viv dan Lislam. Mama, papa, zanfan pena diskision, pena problem, pena nanye. Zanfan la pe viv dapre kad. Papa la pe amenn zanfan la dapre kad. Papa la pe tini fer, vedir li pe fer so zefor, zanfan la pe fer so zefor. Sakenn pe donn so koudme, pena pli zoli lavi ki sa, frer ser ki ena iman. Pena pli zoli lavi ki sa, frer ser ki ena iman. Alor, si vremem nou anvi sa lavi la lor sa dunia. E definitivman, kan nou pe amenn enn lavi parey ki lwin avek stres, li pou reflekte dan nou ibada. Fason ki nou fer ibada dan bann moman de happiness, li pa parey kouma nou fer ibada dan moman de tristes. Fason ki nou fer ibada kan nou kontan, li pa parey kan nou pe fer ibada kan nou ankoler, oubien nou finn fer koler dan lakaz avek madam, avek zanfan. Li pa parey. Li ena lefe, li ena lefe dan, vedir, li ena lefe dan ibada, li ena lefe dan travay, li ena mem lefe dan relasion avek dimoun, li ena lefe dan relasion avek Allah. Alor, frer ser ki ena iman, enn meyer lavi ki enn dimoun kapav amenn lor sa later la, se enn lavi familial erez, li pena problem. So madam pe viv dapre kad, so zanfan pe swiv lansegnman islamik, li pe amenn so lavi kouma bizin. Alor, ki li swa paran la, ki li swa mama la, ki li swa papa la, par permision Allah Rabbul Alamin, zot pou viv enn lavi ki par permision Allah Subhanahu wa Ta'ala, vedir ki sa bann zanfan la, ki par permision Allah Rabbul Alamin, sa pli zoli lavi ki ena. Kone frer ser ki ena iman, lavenir pou nou bann zanfan, se pa ki nou finn klase, demin li pou rant inzenier, demin li pou rant arsitek, demin li pou vinn siantis, demin li pou vinn dokter. Se pa enn kiksoz ki haram. Enn paran, li gagn drwa, se so devwar pou planifie fitir de so zanfan. Oubien ena sertenn bann vizion, mo anvi mo garson vinn arsitek, mo anvi mo garson vinn inzenier, mo anvi mo garson vinn dokter. Sa se enn kiksoz ki natirel, se enn kiksoz ki gagn drwa. Me frer ser ki ena iman, lavenir de nou zanfan, Se pa planifikasion apre seki li pou fer. Me lavenir de nou zanfan, meyer lavenir ki nou kapav fer, se fer sa zanfan la tini ferm lor din Allah subhanahu wa ta'ala. Fer sa zanfan la tini ferm lor din Allah Rabbul Alamin, e demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala pou fer sa zanfan la tini ferm lor din Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, frer, ser ki ena iman, li koumans depi tipti mem. Li koumans dan la selil familial. Kan paran la, li pe tini ferm lor din. Kan papa la, li pe tini ferm lor tawhid. Kan mama la, li pe tini ferm lor tawhid. Se a se moman la ki zanfan la, li pou pran semin parey. Kouma nou dir an kreol, delo swiv kanal. Si paran la, se enn paran ki pe fer swalat, otomatikman, zanfan la, li pou pran sa semin la. Si mama la, se enn madam ki met so jilbab, li met so abaya, li met so parda, otomatikman, tipti tifi la, kan li finn ariv laz 3 an, 4 an, li pou rod parda de so mama, li pou met lor so figir, li pou marse dan lakaz. Met parda de so mama, oubien jilbab de so mama, li pou marse dan lakaz, oubien so zwe, li pe al promne la. E li finn abiy parey kouma so mama. Se bann sign ki vremem, frer, ser ki ena iman, si zanfan la pe fer sa, vedir alhamdulillah. Oubien garson, li pe imit so papa fason ki pe fer swalat, oubien fason ki li pe lir Koran. Sa se bann bon sign ki vremem sa zanfan la, li pe pran enn semin ki ver din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, frer, ser ki ena iman, li pa tro tar. Li pa tro tar, mem nou zanfan finn ariv 15, 20 bann ane, ankor viv sou nou responsabilite, li pa tro tar pou fer li kontan din Allah subhanahu wa ta'ala. Pa tro tar pou fer li kontan din Allah Rabbul Alamin, me selman, me selman, nou, nou bizin sanze premie. Nou, antan ki paran, se nou ki bizin tini ferm lor din la kouma bizin. Se nou ki vremem, nou bizin atas nou avek din Allah subhanahu wa ta'ala, met Lislam dan nou lavi. Se a se moman la ki sa zanfan la, li pou swiv sa semin la. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, frer, ser ki ena iman, li pe raport nou dwa ki Ibrahim alayhis salam finn fer pou so bann zanfan, kot li dir, "Wajnubni wa baniya an na'budal asnam." O mo Rab, sov mwa e mo bann zanfan kont ladorasion de bann idol. "Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas." O mo Rab, sertennman sa bann idol la, zot finn egar boukou dimoun. Ki vedir? Ibrahim alayhis salam, enn rasoul, enn profet, li pe demann avek Allah Rabbul Alamin ki ete pou protez so fami kont shirk, e anmemtan pou fer so fami tini ferm lor tawhid. Se sa dwa ki nou bizin demande, deziem dwa, frer, ser ki ena iman. Fer dwa ki nou bann zanfan tini ferm lor sa verite la. Fer dwa ki nou zanfan li viv lor sa verite la, li mor lor sa laverite la. Fer dwa ki nou zanfan li tini ferm lor sa laverite, li tini ferm lor sa din la. Parey kouma nou antan ki mizilman, parey kouma nou antan ki paran. Alor, demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me sa, frer, ser ki ena iman, li vinn antan ki paran. Si paran la mem, li pena stabilite dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Ti mama li X, ti mama li Y, ti mama li lot kote, ti mama li par isi. Li mem li pa kone kot li ete. Me zanfan la ki pou ete, frer, ser ki ena iman. Zanfan la pou trouv so papa, ti mama pe dir A, ti mama pe al kot enn tel, ti mama pe kontredir isi, ti mama pe kontredir laba. Frer, ser ki ena iman, tini ferm lor din. Tini ferm lor sa din la par permision Allah Rabbul Alamin. Ou zanfan li pou swiv ou semin. E se sa dwa ki nou bizin demande avek Allah subhanahu wa ta'ala. O mo Rab, e sa, frer, ser ki ena iman, li inportan pou nou konpran li. Legarman e lagidans, li trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Nou, nou la pou fer zefor. Nou, nou la pou fer zefor, pou demann avek Allah Rabbul Alamin. Demin ki ena, ki pena, nou pa kone. Me omwin nou pe fer zefor. Omwin nou pe fer zefor, afin ki demin, kan nou pou et kestione dan tribinal Allah Rabbul Alamin, dir, "O mo Rab, mo finn fer zefor, mo finn amenn li masjid, mo finn montre li bann verite la kote, me selman si li finn kas akord demin, kan li finn marye, oubien kan li finn al res enn lot plas, mo nek li an tor." Me tan ki li sou ou responsabilite, frer, ser ki ena iman, tan ki li ankor sou mo responsabilite. Se ou devwar antan ki paran pou fer li kontan sa dinn la, pou dir li ferm lor sa dinn la, afin ki demin, li gagn lamour de sa dinn la. Koumsa, frer, ser ki ena iman. Afin ki nou fer nou zanfan tini ferm lor sa dinn la, mem apre nou lamor, se ki, antan ki paran noumem, antan ki paran, e li retourn ver nou ankor, ki nou bizin zis frekant masjid ki lor later. Fode pa nou al dan masjid bidati. Fode pa ki nou pran nou zanfan, ena zour nou fer swala dan masjid Tawhid, ena zour nou fer swala dan masjid bidati. Lakoz, se vre, mem la, an pasan, sa se enn lot kiksoz. Me nou pe koz dan landrwa. Nou pe koz masjid ki nou abitie fer swala. Nou, antan ki paran, frer, ser ki ena iman, fode pa ki nou donn nou zanfan sa lese-ale la, oubien nou, vedir, par noumem nou fot, nou al dan masjid bidati, nou fer swala laba, e nou pran nou zanfan, nou amenn laba. Pran nou zanfan, nou amenn laba, non. Nou pran nou zanfan, nou fer swala dan masjid Tawhid. Nou pran nou zanfan, nou fer li kone ki sa se masjid ki nou bizin fer swala. Sa se bann dimoun ki nou bizin frekante. Sa se bann zenes ki nou bizin asiz avek zot. Sa se bann dimoun ki nou bizin ekoute. Si paran la mem pena stabilite, ti mama li fer swala kot bidati, ti mama lakoz li finn gagn problem avek enn tel, li pou al lot kote, non. Me ki zanfan la ki pe trouve, zanfan la ki pe konpran, be Islam la, li parey. Vedir mo papa mem, ena fwa li fer isi, ena fwa li fer laba. Frer, ser ki ena iman, kan nou get bann salaf de sa ummat la, bann la napa ti oule mem antann enn ayat Koran de labous d'enn bidati. Pa pe koz explikasion Koran, pa pe koz explikasion hadith. Bann salaf de sa ummat la pa ti oule, pa ti anvi ekout enn ayat Koran de labous d'enn bidati. Frer, ser ki ena iman, si nou, antan ki paran, nou pe pran lame nou zanfan, nou pe amenn dan masjid bidati, e sa zanfan la, li pa pe ekout zis ayat Koran, li pe ekout explikasion ki fos, oubien li pe ekout hadith ki fos, sa rant dan so leker. Sa li vinn enn dout ki kapav zame ou kapav anleve, frer, ser ki ena iman. Vinn enn dout ki kapav zame ou kapav anleve. Oubien sa zanfan, oubien sa zenes la, li finn al kontan sa imam bidati la, ki ou fer? Ki ou fer? Se sa mem, frer, ser ki ena iman, li inportan. Fer swala dan masjid Tawhid. Amenn ou zanfan, amenn ou madam, afin ki zot kone ki sa se nou masjid, sa se masjid kot nou bizin fer swala. Afin ki sa zanfan la li kone ki bann li bizin frekante, ki bann li bizin ekoute, ki bann ki vremem, vedir, avek ki bann ki li bizin pran dinn, avek ki bann, vedir, avek ki bann, ki dinn li pe swiv. Parski demin apre ou lamor, pa rod kan pou mor dan ki paran. Ou mor demin. Zanfan la, li kontign swiv ou tras, li kontign fer swala dan masjid ki lor laverite. Demin ou fer oblize, frer, ser ki ena iman, oblize fer swala dan masjid bidati, ki pou arive? Zanfan la, li pou kontign al kot bidati. Zanfan la, li pou kontign al kot bidati, ki pou arive lerla? So leker pou atase laba. So leker pou atase avek bida. Alor, nou pou responsab pou kot Allah subhanahu wa ta'ala, parski se atraver nou zefor ki li finn al kot masjid bidati, alor ki nou pou fer? Se akoz sa mem, frer, ser ki ena iman. Se akoz sa mem, frer, ser ki ena iman, nou amenn nou zanfan dan masjid Tawhid e nou, nou fer zefor antan ki paran, nou fer swala dan masjid Tawhid. Nou fer swala dan masjid Tawhid pou antrenn nou bann zanfan pou vinn fer swala dan masjid Tawhid. Koumsa, ankor, frer, ser ki ena iman, afin ki nou donn nou zanfan enn meyer lavenir konsernan dinn Allah subhanahu wa ta'ala, definitivman, se nou met lanfaz lor ledikasion islamik. E sa, li retourn, tousala, li pe retourn lor paran lamem an premie. Tousala, li pe retourn lor paran lamem an premie. Paran lamem, li bizin kontan pou aprann dinn. Paran la limem, li bizin kontan pou aprann dinn Allah subhanahu wa ta'ala. Li bizin kontan pou vinn leson, li bizin kontan pou vinn koz, li bizin kontan pou vinn khoutba. Zanfan la, li bizin viv dan enn fason, li kone sak vandredi aswar, la, Vandredi aswar, li fini kone, li fini vinn dan so routinn. Sak vandredi aswar, bizin vinn masjid, bizin vinn masjid, bizin vinn ekout koze. Oubien enn zour, oubien de zour, petet dan lasemenn, apre solat Isha, ena leson dan masjid, zanfan la, li kone, li bizin vini ansam avek paran la. Mem zanfan la, frer, ser ki dan iman, li ena enn sertenn laz, li pa pou konpran. Li pa pou konpran kan pe koz konsern akida, li pa pou konpran kan pe koz konsern bann gran, gran masala. Me selman, frer, ser ki dan iman, zis so prezans dan masjid, zis ou amenn li ansam avek ou pou ekout leson, pou ena lefe lor so leker. Li kone ki li, sa zanfan la, li pou konpran. Li dir mardi oubien zedi, li dir li bizin vinn masjid apre Isha. Vandredi, zanfan la fini kone so routinn sa. Sak vandredi, li bizin sorti avek so paran pou vinn masjid, bizin vinn boner, afin ki li vinn ekout koze. Kifer? Se sa ki pou nouri so iman. Parey kouma sa li pe nouri ou iman, se sa ki pou nouri so iman, se sa ki pou donn li sa tarbiya la. Afin ki demin li kontign li ferm lor sa din la, napa vinn kouma sertin paran, frer, ser ki dan iman. Zot konpran laverite, zot konn laverite, alhamdulillah. Erer ki zot fer, zot pa vinn leson, zot pa vinn koze, kifer? Parski, avek enn sinp rezon, 30 bann ane de sela, li konn sa da'wa la, li finn fini aprann seki bizin aprann, finn vinn alim, kouma dir la li. 30 bann ane de sela, li finn pran leson akida, li finn pran leson fiqh. Alor, kan pe fer leson akida, pe fer leson fiqh dan masjid, li pa trouv li inportan pou donn so prezans, kifer? Parski li deza kone li. Parski li deza kone li, premierman, frer, ser ki dan iman, se enn erer kapital. Oubien li pou dir, be mem kiksoz ki koze, sa mem pou koze, be vre mem akida. Sa mem pou ena Koran avek Sunna, pa pou ena kiksoz andeor. Akida ki ou finn aprann 20 an de sela, akida Ahlus Sunnati wal Jama'a. E akida ki ou pe aprann dan 2020, li bizin parey, kifer? Parski sa akida ki pou ansegn, pa pou kapav ansegn kiksoz plis ki sa. Si kiksoz ki plis ki sa, li pou arive. Petet dan bid'a, petet dan legarman. Se sa, frer, ser ki dan iman, nou bizin konpran. Ou finn aprann akida 15, 20 an de sela. Alor, kan pe fer akida azordi, ou pa pou vini, kifer? Fini aprann, non, frer, ser ki dan iman, erer kapital. Parski kifer? Aprann zame fini. Dezieman, profi ki ou finn gagn 30 an de sela, ou kapav gagn lot profi dan sa nouvo leson ki pe fer la. Trwazieman, napa krwar ki sa ki ou finn aprann, ou finn aprann tou kiksoz. Napa krwar ki ou finn aprann tou kiksoz, parski, frer, ser ki dan iman, ziska ki nou mor, nou kontign aprann. Ziska ki nou mor. Imam Ahmad, rahimahullah ta'ala, frer, ser ki dan iman. Imam Ahmad, nou konn so daraja dan din. Lor lili lamor, lor lili lamor, li malad, e li pre pou mor. Ki li fer? Li pe demann konsern enn hadith. Li pe demann konsern enn sent de narasion, li pe demann konsern enn hadith. Imam Ahmad, rahimahullah ta'ala, li finn ariv seki finn ariv dan lakonesans. Lamer konesans ki nou kapav dir, ki nou pa ariv enn bout de konesans ki li ena. Lor so lili lamor, li pe aprann, li pe anvi konn enn hadith, li pe anvi konn lotantisite de sa hadith la, li pe poz kestion so garson konsern tel sent de narasion. E li, lor lili lamor, frer, ser ki dan iman. Lor lili lamor, alor nou, nou pa kouma Imam Ahmad. Nou pa finn gramatin tanto, depi tipti pe aprann Koran, aprann hadith, pe lir, nou pa koumsa. Me vinn aprann, frer, ser ki dan iman. E kan paran la napa pe vinn leson akida, ki pe arive? So garson, so tifi, so madam pa pe vini. Ki arive la? Li, li kone, li konpran pou li, li konpran so akida. Me garson la ki pe arive, tifi la ki pe arive? Pa finn aprann. E zanfan la pe grandi dan sa fason la, vedir, mo paran, li vinn fer swalat, li ale, vedir, paran la pa donn linportans, koze pa donn linportans leson, alor garson la osi li vinn parey. Tifi la osi vinn parey, konn zis fer swalat ale. Vedir, pou li, li, se zis fer swalat, li re-ale. Parski kifer, paran la finn grandi li koumsa. E paran la demin, kan pou dir garson la vinn koze, vinn leson, garson pa pou vini, kifer? Parski li pa pe trouv li sa inportan la. Parski papa la mem, zame finn amenn li dan koze, zame finn amenn li dan leson. Erer kapital, frer, ser ki dan iman. Nou anvi nou zanfan kontign tini ferm lor din Allah subhanahu wa ta'ala. Trap so lame, amenn li leson. Trap so lame, amenn li koze. Trap so lame, amenn li khoutba. Afin ki demin, frer, ser ki dan iman, kan nou finn ferm lizie, li kontign mintenir lor sa semin la. Kan nou ferm nou lizie, li kontign vinn aprann. Li kontign Asiz dan masjid, li kontign sers lakonesans d'Allah subhanahu wa ta'ala so liv. Koumsa mem ankor, frer, ser ki dan iman. Afin ki nou donn nou zanfan enn meyer lavenir, ki li swa pou so dunya e ki li swa pou so din. Fode ki noumem antan ki paran, nou vinn enn model. Kouma nou finn dir, nou retir sa bann mankman ki nou ena la. Fode ki kan zanfan la, li pe get so papa, li pe trouv enn model, li pe trouv vremem enn selwi ki li kapav pran kom lexanp. Fode kan tifi la, li pe get so mama, li trouve ki vremem li kapav pran lexanp de so mama. Ki swa dan din, ki swa dan dunya. Toulede. Dan din e dan dunya, li trouv so paran se enn paran ki onet. Trouv so papa enn papa ki onet, enn papa ki vremem pe deal dapre Lislam, dapre Sharia. Kanmem, inshallah, Rabbul Alamin, frer, ser ki dan iman, sa zanfan la, li pou gagn enn meyer lavenir. Fode nou, nou sanze antre. E koumsa ankor, frer, ser ki dan iman, afin ki sa zanfan la, li vinn enn meyer zanfan, e sa zanfan la, li gagn enn meyer lavenir, se ki fode ena seki nou apel dialog ant paran avek zanfan. Fode ena seki apel dialog ant paran avek zanfan. Ki vedir sa, frer, ser ki dan iman? Vedir, sa zanfan la, li bizin feel free pou koz avek so papa, avek so mama. Sa zanfan la, a okenn moman, fode pa ki li per pou vinn koz avek papa la, pou vinn koz avek mama la. Kouma li vini sa? Se kan paran la, li vinn kom enn kamarad avek sa zanfan. Me selman, definitivman, li bizin dir kan bizin et dir, li bizin sever kan bizin et sever, li bizin pini kan bizin pini. Me selman, anmemtan, li bizin ena enn bon relasion avek zanfan la. Li bizin, kouma dir, vinn enn kamarad avek so garson, vinn enn kamarad avek so tifi. Kifer? Parski papa la oubien mama la limem, fode se li ki vinn, oubien se ver li, oubien se ver toulede. Kan sa zanfan la pe gagn problem, li retourn ver zot. Kan sa zanfan la pe gagn difikilte, li retourn ver zot. Oubien, kan ena pou koze, papa la, li kapav koz avek garson, li kapav donn bann konsey ki bizin. Par exanp, kan relasion papa avek zanfan la, li bon, alhamdulillah. Vedir, dir kan bizin dir, sever kan bizin sever, me li kontign zwe avek zanfan la, mem garson la ariv serten laz, oubien tifi la ariv serten laz, fode pa ou panse ki zanfan la pa bizin gate avek paran, non, okontrer. Bizin pli gat ou zanfan ankor. Bizin trouv enn moman pou zwe avek li, pou koz avek li. Kifer? Demin, kan garson la, li pe rant kolez, kan tifi la, li pe rant kolez, oubien kan garson la pe rant liniversite, twa antan ki papa, twa antan ki mama, to pou kapav konsey bann zanfan la de bann danze ki pe get li dan kolez. Ki azordi zour, frer, ser ki dan iman, mazorite paran pa donn sa bann konsey la zot zanfan. Kan garson la pe rant kolez, bien, ti vinn bien, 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 nou kapav kontrol twa. Konbien paran pou kapav dir zot garson, to pe al kolez, beta, kone ki laba ena fitna, ena serten bann, ena bann kiksoz ki pa korek. Ena bann tantasion. Mo fini pas ladan, mo ti dan kolez avan twa, mo konn sa bann realite la, alor mo pe konsey twa konsernan sigaret, konsernan frekantasion, konsernan tel, tel kiksoz. Kan tifi la pe grandi, frer, ser ki dan iman, mama la, li kapav konsey so tifi, oubien papa la mem, li kapav konsey so tifi. To pe ariv tel laz, pran kont frekantasion, pran kont tantasion, pran kont tel kiksoz, pran kont tel kiksoz, afin ki to napa tom dan sa, napa tom dan sa bases la, frer, ser ki dan iman. Kouma eski enn paran li pou kapav konsey so zanfan, li pou kapav koz bann parol parey? Se fode ena enn bon relasion avek zanfan la. Ki nou kapav dir mazorite oubien plizier lakaz mousalman, paran la pa kapav koz bann koze koumsa avek so zanfan. Pa kapav, lager pou al leve. Oubien pa kapav, li gagn onte. Kouma pou al dir mo tifi sa? pa koz avek garson. Kouma pou al dir mo tifi sa, pa fer kamarad avek garson? Kouma pou al dir mo garson sa, frekant, vedir konn swazir nou frekantasion dan kolez, napa al fim sigaret, napa al tom dan, vedir napa al pran bann sintetik, et cetera, napa tom dan larou. Kouma pou al dir mo garson sa? Boukou paran tom, vedir zot ariv enn serten moman, zot pa kapav, ki fer? Parski komansman mem pa finn ena dialog, frer, ser, ki ena iman. Komansman mem, pa finn ena dialog, pa finn ena sa kamaradri ki sipoze ena la. Alor, ou ariv enn serten laz, paran la pa pou kapav konsey so garson. Alor, frer, ser, ki ena iman, vinn bann paran ki vremem nou dir kan bizin dir. Kan bizin pini zanfan la, bizin pini li kan li finn fer erer. Me selman, vinn friendly avek li, zwe avek ou zanfan, trouv enn moman pou ou zanfan. E azordi, frer, ser, ki ena iman, li sagrinan. Li sagrinan kan nou trouv bann paran, zot donn linportans zot portab plis ki zot zanfan. Zot donn linportans zot portab plis ki zot zanfan. Zanfan la finn sorti lekol, finn rant lakaz. Mama la finn prepar dite, finn prepar gato. Dan plas li asize, li demann zanfan la ki finn fer dan lekol, et cetera. Mama la ki pe fer? Lor so portab, lor Facebook. Li la, li pe ale mem. Zanfan la, li anvi koz avek so mama, li pa pe kapav, ki fer? Li koze la, dife leve, ki fer? Mama la pran koler, li pa trouve mo fer kiksoz. Portab, frer, ser, ki ena iman, ou bizin konn servi li. Fode pa ki ou portab ena pli valer ki ou zanfan. Fode pa ki ou portab ena pli valer ki ou zanfan. E sa se erer ki azordi zour. Vedir mem mama, papa ek bann zanfan pe asiz atab pe manze ansam. Kan se enn moman kot sipoze ena dialog, pena dialog, ki fer? Mama la lor portab, papa la lor portab, pe manze. Kan garson la finn ariv enn serten laz, li gagn portab, li si portab dan so lame. Kan tifi la finn ariv enn serten laz, li gagn portab, li si portab dan so lame. Ki pe arive? Zot tou pe asiz ansam, me personn pa pe koz avek zot kamarad, pe koz avek lot dimoun. Pe lir lot kiksoz, frer, ser, ki ena iman. Li pe kas sa relasion familial la, li pe kas sa lamour la, li pe kas sa fraternite la, li pe kas sa relasion la. Alor, antan ki paran, frer, ser, ki ena iman, fode pa ki ou portab ena pli valer ki ou zanfan. Fode pa ki ou portab ena pli valer ki lavenir de ou zanfan. Alor, konn kontrole. Konn kontrole. Pa bizin ou pa servi, non. Me, ou pe servi pou travay, wi, sa se enn kiksoz, ou pe servi, sa se enn lot zafer. Me servi li. Ou zanfan la pe res lor Facebook, ou zanfan la pe res lor Instagram, ou zanfan la pe get par isi, pe get par laba, frer, ser, ki ena iman. Se pa enn bon lexanp. Se pa enn bon lexanp. Me si ou pe travay lor portab, vedir ou pe, ena bann call inportan, ena bann mesaz ki bizin reponn, sa se enn lot kiksoz, konsernan ou travay, se enn lot kiksoz, me selman, si ou pe mal servi li, frer, ser, ki ena iman. Dan plas ki sipoze koz avek ou zanfan, ou pe koz avek ou kamarad lor WhatsApp, ou pe riy avek ou kamarad lor WhatsApp, ou pe riy avek li, ou pe riy avek dialog ki li pe avoye. Zanfan la, li pe temwagn sa, frer, ser, ki ena iman. Alor, se sa ki pou kapav kas sa relasion. Se sa ki pou kapav kas sa relasion la. Alor, vinn bann paran responsab, vinn bann paran ki vremem zot portab, oubien vinn bann paran ki vremem lavenir de nou zanfan ena pli valer ki nou portab. E koumsa, ankor, frer, ser, ki ena iman, afin ki nou zanfan gagn meyer lavenir, nou bizin pran kont konsernan so frekantasion. Nou bizin pran kont konsernan so frekantasion. Kisannla li pe frekante dan lekol? Kisannla li pe pran kom kamarad dan madrasa? Kisannla li pe frekante mem dan masjid? Kisannla li pe pran kom kamarad dan landrwa? E pli prinsipalman, e pli inportan, frer, ser, ki ena iman, avek kisannla li pe pran so din? Si li pe pran so din avek bann dimoun ki ou kone zot lor laverite, alhamdulillah. Me si ou pe trouve ou garson oubien ou tifi, se bann ki, wala, sa se enn lamod de nos jours azordi, azordi, ena dimoun pa pou ekout Morisien, parski nou koz kreol. Parski nou koz kreol, pa pou ekout Morisien, me pou ekout intel, tel moufti, tel intel, ki fer? Parski li koz angle. Parski bhai la koz angle, alor li tro intelo li. Garson la, me tifi la, pa pou ekout Morisien. Mem si Morisien la ena pli Bagaz ki li konsernan li, mo pa pou ekout li, non. Morisien, li koz kreol, pou ekout bagay la, li koz angle. So angle ena 10 000, frer, ser, ki ena pran kont. Kisannla ou zanfan pe ekoute lor internet? Ki ser, swa ki ser, ant gime, li pe ekoute? Kisannla li pe, petet li pe ekout, petet bann ti klip 2 minit, 3 minit ki vinn lor WhatsApp la, ki bann li pe ekoute? Pran kont tousala, frer, ser, ki ena iman. Parski demin, si zanfan la li pou tom dan legarman, se atraver sa internet la, se atraver sa bann ser angle andeor la. Alor, pran kont. Pran kont konsernan frekantasion de ou garson, frekantasion de ou tifi. Si ou pe trouve, antan ki paran, ki tel zanfan ena move linflians lor ou garson, tel zanfan ena move linflians lor ou tifi, se ou drwa antan ki papa, ou drwa antan ki mama pou dir ou garson, pou dir ou tifi, pa frekant entel. Se ou drwa sa. Kifer ou pa pe ferm zanfan la dan bwat loto kouma bann la dir, non, me ou pe prezerv zanfan la kont fitna. Parski enn paran li kone, li trouve entel ena move linflians lor nou zanfan, konsernan so konportman, konsernan so fason koze, konsernan so fason azir, nou trouve. Dan lekol, zanfan la, li viv avek ou dan, petet 2 mwa konze, kouma li al lekol, apre enn zour, li retourn lakaz, 2 mwa ki li finn res avek ou, tou finn vinn anba lao, tou manier finn sanze. Realite, zanfan la, li pou aprann move manier andeor, me selman, frer, ser, ki ena iman. Konn fer li kone kisannla li pou frekante. Konn donn li, konn explik li. Si vremem to anvi vinn enn bon Moussalman, to anvi vinn enn bon Salafi, kone kisannla to pou frekante, kone kisannla to pou pran kom to kamarad. Na pa frekant tou ninport, na pa frekant bann zanfan ki ena move konportman, me frekant bann zanfan ki, vedir, zot dan li, parey kouma li, e koumsa ankor, frer, ser, ki ena iman. Nou bizin kontrol nou zanfan zot labiyman. Sa li inportan, frer, ser, ki ena iman, depi tipti mem. Ansegn nou garson pou met so linz lao sevi. Ansegn nou garson pou met garb kan vinn swalat. Ansegn nou tifi pou met so jilbab depi tipti mem. Li vre, li pa obligatwar lor tifi la, me selman ena fwa ki pe vinn masjid, met jilbab lor tifi la. Vedir fer li, vedir tifi la, li pou kontan kan li pe abiy kouma so mama. Tifi la, li pou kontan kan li pe abiy kouma so mama. Alor, ansegn sa dan zot, frer, ser, ki ena iman. Zot labiyman, pran kont. Ou garson 15 an, ou tifi 16 an, pran kont so labiyman, so pantalon, eski lao sevi oubien non. Tifi la, li pe met so jilbab konvenableman oubien non. Antan ki paran, ou bizin veye tousala. Me selman, frer, ser, ki ena iman, kouma nou finn dir, si dialog mem pena, paran la pa pou kapav koze. Paran la pa pou kapav koze. Li kapav pa pe dakor. Tifi la pe expoz so lekor andeor. Li pa pe dakor, me selman li pa pou kapav dir kifer. Parski limem li pa abiy kouma bizin. Parski limem li pa abiy kouma bizin, oubien pena dialog ant paran avek zanfan, kouma nou finn site oparavan. Alor, frer, ser, ki ena iman, kouma nou trouve tousala, li, tou sa ki nou finn koze ena relasion, tou kiksoz li zwenn. Alor, frer, ser, ki ena iman, vinn bann paran parey. Koumsa ankor, avan nou termine, si nou zanfan ena portab, frer, ser, ki ena iman, ena enn kontrol lor la. Ena enn kontrol lor portab, ena enn kontrol lor laptop. Antan ki paran, ou gagn drwa gete ki garson la pe fer. Garson la pou kasiet ou, me selman kone ki ena bann software ki ou kapav servi. Ou instal lor computer la e li record tou kiksoz ki li pe fer. Se pa ki ou pe anpes li. Dir, se pa kouma sertin dir, ou pa pe les li al, petet fer seki li anvi, non. Me ou finn met sertin limit afin ki demin li napa tom dan fitna. Afin ki demin li napa tom dan fitna. Ena software ki anpes rant lor tel website, software ki kontrol, ki monitor. Kantite letan li gagn drwa res lor internet pandan enn zourne. Kantite letan li gagn drwa get tel kiksoz, kantite letan li gagn drwa pe fer tel zafer. Ena sa. Antan ki paran, frer, ser, ki ena iman, se ou devwar pou al aprann, pou al instal lor computer la, oubien pou get so portab. Pou pran portab la, pou gete, fouye, pou gete avek ki bann li pe koze lor WhatsApp. Ki bann group ki ena lor WhatsApp, ki, vedir ki dialog pe deroule, ki bann foto ki ena, ki bann video li, vedir li finn save. ki bann website li finn rantre. Tousala li inportan parski se pa kouma sertin pe dir, nou pe ranferm zanfan la, non, nou pa pe ranferm li, okontrer, nou pe proteze kont fitna. Fitna la, kouma nou finn dir, enn zanfan ki finn et proteze dan sa fason la, li pa pou vinn enn anz, li pa pou vinn enn anz, pena. Me selman, kan enn zanfan andeor ena 100 mankman, enn zanfan andeor ena 100 mankman, ou garson pou ena 10 mankman. Garson konbien pou ena? Pou ena 10 mankman, me selman li pou ankor meyer ki sa dimoun ki finn ena 100 mankman la. Me selman, frer, ser ki ena iman, nou bizin konpran li antan ki paran. E sa, nou bizin fini konpran, nou bizin fini rant dan nou latet, nou bizin expect ki demin nou zanfan pou fer enn gaf. Fode pa ki nou panse ki nou pe grandi li dan sa fason la, petet li pe vinn sahaba, li pe ale mem, non. Li pou fer gaf, me selman, an konparezon avek bann lezot gaf ki bann lezot pe fer, pou minim, pou minim. Petet li finn tom dan enn erer, li finn tom dan enn mankman. Enn erer, de erer, trwa erer. Me andeor, sa ki pa finn proteze, ki pe arive? 100 erer, 150 erer. Mankman lor mankman, alor, frer, ser ki ena iman. Se sa lavenir ki nou bizin mete pou nou zanfan. Se sa, e tousala, frer, ser ki ena iman, li retourn ver nou antan ki paran. Li retourn ver nou antan ki responsab de sa lakaz la, e li retourn ver zefor ki nou fer, e li retourn ver dwa ki nou pe fer avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, frer, ser ki ena iman, met sa bann konsey la an pratik. Li vre, se pa Koran, se pa, vedir, se pa wahi, me selman se bann konsey ki finn sorti depi liv de bann oulama oubien depi lexperyans de sertin bann dimoun. Alor, frer, ser ki ena iman, met li an aplikasion, afin ki demin vremem nou pou trouv enn ameliorasion dan lavi de nou bann zanfan, afin ki vremem sa zanfan la, li gagn enn bon lavenir dan din Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki demin kan nou pe ferm nou lizie, nou zanfan, li kontign mintenir lor din ki vre. Demann donk Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn nou pou nou bann mankman. Ki Allah Rabbul Alamin, li ed nou pou vinn bann meyer paran. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou bann zanfan vinn bann meyer zanfan. Ki Allah Rabbul Alamin, li pardonn zot pou zot bann mankman. Ki Allah Rabbul Alamin, li gid nou bann zanfan ver din ki vre. Ki Allah Rabbul Alamin, li fer nou bann zanfan vinn bann ki tenir a ker din Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah Rabbul Alamin, li fer nou vinn bann paran ki pe fasilit jannat pou nou bann zanfan, non pli nou vinn bann paran ki pe fasilit lanfer pou nou bann zanfan. Demann donk Allah Rabbul Alamin, li fer nou mor, li fer nou bann zanfan mor lor kalimat tawhid, la ilaha illallah, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou bann zanfan gagn Jannatul Firdaus. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.